Sahur. Bangun Sahur, sahur. sahur. Pakai musik Ada tuh. enak kan? Musik musik ada. Suruh pergi, pergi, Bang. Pergi, Bang. Pusing gue. Ngantuk. Bubar. Marah. Terus, Terus. Marah sih, Bu. Marah kan. Jangan takut. Benar. Nih, dia tabuh bengek singanya nih. Tabuh bengek. Beginilah rasanya jadi seorang pengamen siang mau. Ah, masa emang udah jam, Udah apa? Udah jam berapa? Jam lu mana jam? Pel, tompel. Ini hari tompel lu gua keruak nih. Tompel lu gua keruak nih. Ini, gua udah gak bisa tidur lagi nih. Ah, masa? Eh, gua gak bercanda nih. Gua bener-beneran nih. Jangan main-main lu, gua kasih main-main. Hah? Lu harus gua main-main. Hah? Lu harus gua main-main. Hah? Lu harus gua main-main. Apa Amer, ah, bercanda. Bercanda apaan? Gua beneran bukan bercanda, tau gak? Gua lagi enak-enak tidur. Kan udah jam 3. Pak Amir, bercanda aja. Ih, Amir. Jam berapa sekarang? Jam 3 tuh. Lihat. Tuh. Lihat. Pasang baju mata lo. Ya mati Pak Amir. Jam berapa? Jam 3. Itu jam berapa? Jam 3 di sini. Tuh, Pak Amir. Lu belos. Lu lihat tuh. Jam Pak Amir yang mati. Ah, jam gue yang mati. Jam lu yang mati, gue banting jam lu ntar nih. Tuh. Jam lu yang mampus. Eh, Tompel, sekali lagi gue peringatin lu. Iya, Pak Amir. Ini lu jangan-jangan mau matiin gue siang-siang kali, lu mau ambil harta gue kali ya? Jangan, Lu mau Pak Amir. bikin supaya gue kurus kali ya? Lu ngadu gue lu ya? Aduh, kalau gue kate jadi senjata lu, gue kate nyolok di biji mata, mau gue cekek lu. Jangan begitu, Pel, jadi hansip. Habis, Cari pahala, tapi lihat keadaannya, lihat situasinya, tau nggak? Iya. Iya, apa lu? Enggak. Lu kenapa sendirian nih? Kenapa sendirian lu? Kenapa sendirian? Bodong! Bodong. Gue yang salah. Bodong. Lu kenapa nangis? Lu kenapa nangis? Lu kenapa nangis? Bodong jadi sasaran, bodong. Bodong jadi sasaran, lu yang ngatur diri. Lu enak-enakan lu di sono lu. Eh, Pel, Eh, kenapa nangis lu? Emang gua apain? Emang gua apain? Tadi mau dicekek. Ini kan belum. Emang belum, tapi kalau nyampe kerak mati. Gua beneran kesian sama lu. Iya. Malam jage. Iya, Pak Amir. Bini lu nggak urusin, anak lu nggak urusin. Eh, lu udah kawin belum? Belum. Oh, gua lupa kalau gitu. Nangis lagi deh gua tabok. Bodong. Minta tolong bodong. Oh, lu mau ngerebutin gue. Lu mau ngerebutin Bukan. gue. Bukan, Lu mau jangan ngerebutin salah. gue. Jangan salah sangka, Pak Amir. Tunggu, lu mau ngerebutin gue lu. Bukan, Pak Amir. Pak Amir. Mau ngapain lu? Mau ngapain lu? Mau ngapain lu? Saya kan jaga berdua si Bodong. Yang ketok-ketok itu si Bodong. Terus dia ngan Ingat, gue mau pulang. Pasti gue nggak bisa tidur. Kalau gue denger lagi suara lo, perut lo sama mulut lo gue jadiin satu. Tes. Iya, Pak Amir. Lah ya udah ini orang kecil doang. Berani orang kecil. Benang-benang. Coba kau berani kemari. Ayo. Gua emang takut. Dasar keling. Gendut. Apa lo kate? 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 Apa lo kate, Dek? Amir, Lu katain gua apa? Orang ngebilangan tuh anak lagi larian keling banget. Lu katain gue? Pak Amir, perasaannya ini banget sih. Orang ada tuh anak lewat, saya bilang, keling, sahur, sahur. Pak Amir aja. Gua kira lu ngatain gue, awas lu. Orang mulutnya kayak perempuan. Bisa bawel. Awas. Oh. Si Bodong nih. Akhirnya si Bodong nih. Nganterin janda. Gua tinggalin. Taruh dong lu. Ketemu lu dong. Assalamualaikum. Beginilah rasanya jadi seorang pengamen. Siang maupun malam ku berkeliling kota. Hujan ataupun panas tiada ku hiraukan. Aku terus menyanyi menghibur hati orang. Beginilah rasanya. Wah. Banyak orang yang memuji, banyak pula orang yang mencaci. Namun semua tak ku hiraukan, ku jalani dengan. Ganggu orang lagi tidur aja, berisik depan rumah orang. Oh, bangun sahur, Mak. Terus, bubar, bubar, bubar. Pergi, pergi, pergi. Enak aja. Bangunin sahur, Mak. Iya, Mak. Bangun Sahur, sahur. Pakai musik Ada tuh. enak kan? Musik, musik ada, ada. Suruh pergi, pergi, Pak. Pergi, Pak. Pusing gue. Ngantuk. Bubar. Malam. Terus, Terus. Sibuk marah kan? Jangan takut. Benar. Nih, dia tabuh bengek singanya nih. Tabuh bengek. Beginilah rasanya jadi seorang pengamen. Siang maupun malam ku berkeliling kota. Hujan ataupun panas tiada ku hiraukan. Aku terus menyanyi menghibur hati orang. Beginilah rasanya. Bangunin sahur. Sahur, sahur. Ya, bangunin sahur. Banyak orang yang memuji, banyak pula orang yang mencaci. Namun semua tak ku hiraukan, ku jalani dengan ketabahan hati. Begini rasanya jadi seorang pengamen. Walau di dalam hati sangat sedih sekali, terpaksa ku lakukan karena yang ku cari hanya sekedar makan. Kamu kenapa pergi? Nenek joget terus udah masak, Nek? Hah? Udah masak? Udah beres, tinggal makan lo. Berapa? Dapat 500? Ya berapa aja deh, terserah lah berapa aja. Tambahin gope lah, tambahin gope. Lagu berdarah lagi. Kena lagu lo. Ada lagu itu nggak? Pasrah. Ah, Mangsur, lagu Mangsur. Lagu apa? Rembulan malam. Sulingan tukang, sulingan tukang. Jadi 2000. 2000. 2000 rembulan malam coba. Bangunin sahur, bangunin sahur. Ya kan kita sambil puasa harus senang-senang. Ya Mat, hiburan ya Mat. Rembulan. Belum. Ntar dulu, Mak. Ambil bangking dulu. Rembulan. Coba ada nggak? Kalau nggak ada nggak apa-apa. Ketinggalan katanya, Bu. Bangsinya ketinggalan. Ya udah nggak apa-apa. Saya mau. Besok lagi ya. Iya besok lagi ya. Saya mau nyiap-nyiapin buat Iya. sahur. Makasih nih. Iya sama-sama. Yuk. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Bangunin sahur tuh. Lihat tuh. Ya, Ayo kita makan yuk. Ayo. Ayo kita sahur. Iya. Ini ans, ya betul. Wah, benar-benar. Bagus. Kita bilang berkali-kali tolong disiplin ditingkatin dong. Tidur nyari tempat lain. Ini kan kantor kelurahan. Hidup kalau lebar kayak ember ya. Mana kita bilangin udah, nasihatin udah, emang dasar kagak ngerti.